Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa ma amma ba'du wa muslimin Jemaah Subuh yang insyaAllah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita bersyukur kepada Allah Kerana Allah bangunkan kita dalam keadaan sehat dan afiat Dan begitu juga kita hidup dalam lingkungan yang aman Dan Allah memberikan rezeki kepada kita Ini semua merupakan Fadlun min Allah Karunia dari Allah subhanahu wa ta'ala Topik yang ingin saya bahas eh, Mengenai menyikapi musibah Walaupun masalah musibah ini sudah banyak dibahas Tetapi ya eh, kita terus ingin mendapatkan apa namanya siraman-siraman dari kitab ayat -ayat Allah ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala yang menceritakan tentang musibah ini secara garis besar musibah kita ada dua skalanya yang sifatnya lokal inilah yang ya yang tetap terus sepertinya kita di diberi terus dengan musibah ini yaitu banjir kita pikir banjir sudah usai, ternyata dia datang lagi, datang lagi. Kemudian ada musibah yang berskala internasional. Ini yang lebih hangat barangkali, eh, yaitu eh, corona. Nah, sampai-sampai corona ini walaupun terjadi di China, dampaknya kemana-mana. Sampai bagi orang yang umroh pun, yang mau menunaikan ibadah haji ikut. Terdapat dampaknya, di mana semua kita tahu bahawa e, jemaah umroh hampir seluruhnya dari sebagian besar negara itu e, tidak dibolehkan masuk pada hari Kamis kemarin. Pada Kamis itu kami sudah siap-siap mau pulang. Nah, itu bukan mau datang. Alhamdulillah e, tidak kena dampak. Mau pulang siap-siap hari Kamis sorenya. Mau ke bandara dari Madinah Kami mendengar Surat keputusan Langsung keluar dari Menteri Kesehatan Saudi Arabia ya, Hampir seluruh negara Hanya dikecualikan beberapa negara saja Yang boleh masuk Termasuk yang salah satu Dinarang masuk itu adalah ya, Jemaah haji dari Indonesia Di antara jemaah-jemaah yang Yang banyak ya, Secara umum E, dilarang hanya dikecualikan beberapa negara saja yang kira-kira yang tidak yang jauh dari terindikasi virus tersebut. Nah, kalau soal pemerintah Saudi melarang itu hak mereka dan itu saya pikir pertimbangannya bagus untuk menjaga jangan sampai orang-orang yang ketularan membawa itu kemana, ya ke perkumpulan manusia yang sedang dalam ibadah tentu image-nya akan jadi lebih lebih buruk kan ya kalau sempat menyebar di tengah orang jemaah umrah innallahi rajiun buruk sekali image-nya ke dunia jadi sikap itu keputusan yang memang sangat tepat jadi diblok tidak boleh ada yang masuk bahkan bukan hanya yang di luar Jamaah yang sudah di Madinah mau umroh ke Makkah Dah boleh masuk Makkah. Sudah pakai ihram. Sudah pakai ihram ni Pak. Kan sebagian jemaah ini kan ada yang dari bandara itu tidak langsung ke Makkah. Tetapi ke Madinah dulu. Nanti sesudah dari Madinah baru umroh ke Makkah. Nah begitu keluar keputusan hari Kamis Mereka sudah pakai ihram Di checkpoint di Bi'ir Ali Tidak boleh berangkat Kembali ke Madinah jadi bukan yang dari luar, bukan dari Indonesia, bukan dari Dubai dari mana pesawatnya di dalam sendiri. Nah ini. Jadi mereka tegas ya. Jadi tidak ada pertimbangan oh begini kasihan itu tidak ada. Kalau sudah bicara profesional, profesional. Nah ini yang kita salut betul-betul ya, tidak pilih bulu. Siapa pun harus berangkat. Mundur tidak boleh. Tidak ada pengecualian. Nah, jadi eh, sudah barang tentu ini pertimbangannya memang serius. Apa penyebabnya? Wallahu alam ada kabar begitu ya. Karena kabar ini pun nama kita namanya kabar. Apa penyebabnya sampai begitu tegas pemerintah Arab Saudi? Konon ceritanya ada satu jamaah dari Indonesia ya turun di Jeddah, jatuh, meninggal, diperiksa, Katanya terindikasi. Nah dari itulah sebabnya pemerintah Arab Saudi ini sebatas berita. Wallahu a'lam. Karena kita kan tidak yang begini ini tidak ada uh, sumber resmi, kan tidak disebutkan itu. Nah jadi uh, apapun penyebabnya kita melihat ini semuanya dampaknya kemaslahatan umat yang lebih besar. Betul secara perasaan orang sudah pakai umroh pakaian umroh ya pakai ihram di Bi'r Ali bukan dari luar nih udah di dalam ya disuruh kembali ke Madinah ya ini semuanya tidak lain untuk mengisolasi jangan sampai penyakit ini menyebar nah hadirin dirahmati Allah dunia sekarang memang betul-betul mengerahkan teropongnya ke mana ke Cina dan ini penyakit ajaib ajaibnya di mana wabahnya itu luar biasa lalu kita mengenal virus HIV AIDS, itu paling dahsyat ternyata ini berlipat, lipat lebih dahsyat dari virus HIV ya yeah. uh, jadi beginilah uh, kita mengambil ibrah tetapi yang mengejutkan ada satu komunitas yang tidak kena di dalam negeri itu sendiri ini lebih mengejutkan lagi ini Kok bisa Artinya virus ini Sepertinya pilih bulu Ya Pilih bulu Oigur satu daerah Pak. Satu kota Di Wuhan juga mereka ada Ya Sebelahnya dia Oigur Tidak kena nah, ini yang saya katakan di Youtube itu Tolong dunia ini Tolong perhatikan kamu ini Ini virus ini apa sebenarnya virus murni penyakit atau tentara Allah. Kalau dia virus penyakit, siapa yang ada di situ pasti akan apa? Kena semua. Tetapi kalau ini tentara Allah, dia bisa bedakan. Yang namanya tentara, tahu dia siapa musuhnya kan? Nah, jadi, kita ajak dunia, ayo berpikir. Berpikir secara rasional Kenapa ada yang kena Kalau kamu bilang semua yang punya asal usul ras Mongolian Uyghur kena Karena mereka juga dari ras itu Walaupun mereka bangsa Turkistan Tetapi mereka ada ras itu ada Makanya wajah mereka seperti Mongol juga kan nah, Walaupun secara fisik seperti Turki Nah kalau kena itu pasti mereka juga kena Tetapi Alhamdulillah Allah jaga Wilayah mereka itu aman Nah colong kamu dunia Lihat ini Jangan kamu jangan kamu tutup-tutupi ini Jangan tutup-tutupi ini Lihat Kenapa satu wilayah ada yang kan ada yang tidak nah, Jadi Kalau kita melihat Ayat-ayat Al-Quran Ini semuanya terjawab Pak Hadis-hadis Nabi Hadis yang sering saya ungkap Di media sosial ini salah satunya adalah hadis tentang menyakiti kekasih Allah. Di dalam Al Quran, di dalam hadis Qudsi, uh, seperti diriwayatkan oleh kitab-kitab uh, Sahih Bukhari, Muslim dan sunan-sunan yang lain. Hadis ini sering kita dengar. Apa sabda Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam? Man adali waliyan faqad adhantuhu bilharbi. Siapa yang memusuhi waliku Wali artinya waliullah Siapa waliullah Semua orang mukmin itu adalah waliullah Semua orang mukmin Ini yang dihadapan saya ini InsyaAllah ini awliya Siapa yang menyakiti hamba Allah Orang mukmin Tunggu saja Kata Allah apa Bahasanya pak Seram Fakat azan tuhu bil harbi azan tuhu artinya kuumumkan kepada dia bil harbi perang. Nah, inilah namanya yang sekarang sedang terjadi di Cina ini. Allah mengumumkan perang. Jadi perang ada tentaranya. Ternyata tentara Allah ini tak bisa dilihat. Gak ada, gak ada roketnya. Kalau roket bisa terdeteksi. Iya? Tak ada Senjatanya pelurunya tidak ada, bisa terdeteksi. Tetapi ini senjatanya harus pakai mikroskop pak, tak kelihatan. Ya betul. Kalau kita lihat hadis, siapa yang menyakiti waliku, kuumumkan perang melawan dia. Rasakan kamu lah Ada apa dengan China terhadap hamba Allah? Dunia semua tahu. Tahun 2018 puncak penyiksaan. Puncak penyiksaan yang dilakukan oleh pemerintah Cina kepada siapa? Kaum Muslimin Uyghur. Fizik disiksa. Perasaan disiksa, rumah ibadahnya dihancurkan. Berapa rumah ibadah yang dihancurkan oleh pemerintah Cina? rumah masjid yang tempat beribadah kaum Uyghur kalau tidak dihancur dirubah fungsi menjadi tempat hiburan coba bayangkan bapak seperti ini yang ratusan tahun orang sholat di sini tiba-tiba berubah menjadi tempat disko tempat hiburan bagaimana kira-kira yang punya rumah itu Allah masjid itu rumah Allah pak sampai begitulah kejamnya Cina itu Kita tidak heran kenapa Cina kejam begitu, mereka komunis. <laughs> ya, yeah. mereka komunis. Mereka tidak percaya Tuhan, anti seluruh agama. Semua agama mereka perangi. Kenapa begini dahsyat mereka pada tahun 2018, uh, isu internasional mereka pakai terorisme. Itu semuanya adalah apa? Huh? Hanya alibi saja untuk memusnahkan Uyghur. Karena isunya hangat di dunia terorisme, pakai ini senjata untuk menghabisi Uyghur. Tetapi mereka lupa dan mereka memang tidak yakin sama Allah kan? Kita yang yakin sama Allah. Allah tidak tinggal diam. Allah pemilik bumi alam ini. Allah yang menguasainya. Kamu sakiti hambaku, faqad azantuhu bil harbi ku umumkan perang rasakanlah senjanya tak kelihatan pelurunya tak kelihatan tentaranya enggak nampak tiba-tiba manusia tersungkur mati dan mewabah Bapak bisa bayangkan sempat 3 bulan ke depan virus ini tak tertangani Cina jadi apa masa lalu dia yang merupakan dunia terkuat dalam hal bisnis. Dunia ini bisnisnya dikuasai oleh Cina. Amerika pun tak sanggup melawan Cina. Seperti apa? Semua negara akan menolak pabrik-pabrik besar. Semua akan tutup di Cina. Kira-kira jadi apa Cina? Jadi puing sejarah. Nah itulah kalau kamu melawan Allah Ta'ala. Dengan mudah. Ya. Tidak kelihatan tentaranya, tidak kelihatan pelurunya. Tiba-tiba manusia tersungkur mati dan menjangkit secara cepat, kena mati. mati. Masih saja tak beriman. Ini kita tanyakan kepada orang komunis ateis itu. Masih saja kamu tak percaya Tuhan. Analisa kamu lah. Apa ini kira-kira? Kamu punya profesor, ahli kesehatan, fakultas kedokteran di mana saja. Coba analisa ini. Kenapa dia menjangkit ke sini, di sini tidak? Satu dia daerah, satu wilayah. Ada apa? Uh, kerahkanlah ilmu kamu itu. Kalau kita sudah tahu jawabannya. Jawabannya hadis. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Siapa yang memusuhi waliku? Dan ini terjadi di mana-mana. Ya, Saya termasuk yang mengamati ini. Orang yang melakukan penganiayaan terhadap hamba Allah. Di kita beberapa kali terjadi. Ada seorang mati ditembak, tak jelas apa alasannya. Dalam satu ceramah saya katakan, tunggu ya. Ini kemarin Anda dengar di berita ada orang mati ditembak. Tuduhannya sama seperti yang dilakukan oleh Uyghur itu. Yang dilakukan oleh Cina itu. Kita tunggu. Tiga hari per hari banjir di mana-mana. Sampai jemaahnya sempat menghubungi saya. Baru tiga hari yang lalu Ustadz cerita. Tunggu sebentar lagi ada jawabannya dari Allah. Memang itu hadis Nabi. Hadis Qudsi. Firman Allah. Jangan kamu aniaya orang-orang beriman. Apapun kamu buat alasannya. Jangan kamu aniaya. Buktikan kalau memang dia salah. Buktikan dia salah. Jangan dengan asumsi kamu. Kamu bangun. Untuk membunuhi orang. Manusia ini ada Tuhannya. Apalagi dia orang bersujud kepada Allah. Kamu aniaya. Penciptanya tidak akan tinggal diam. Ya. Jadi ini harus menjadi pelajaran. Ya. Pelajaran bagi setiap orang. Jangan mencoba-coba menganiaya. Baik secara fisik, secara mental. Jangan kamu zolimi. Jangan kamu aniaya. Hamba Allah. Waliullah. Sebutan orang mukmin ini macam-macam. Al-mu'minun. macam macam al muminun Aulia Allah Wali-wali Allah Orang wali yang rajin ibadah Mentauhidkan dia Tidak mensukutkan dia Ini diperlakukan seperti binatang Dibunuhi Emangnya Allah diam Di dalam hadis Salah satunya Pak disebutkan apa Bumi ini Dunia disebutkan Ya Lahalaku dunia ahwanu ala Allah min qatlil muslim. Dunia ini hancur seluruhnya bagi Allah itu enteng daripada ada seorang muslim terbunuh secara tidak halal. Harus hadis ini harus masuk di kepala kita. Dunia ini hancur bagi Allah itu enteng. Wah, dunia hancur kiamat dong. Bagi Allah itu tak ada apa-apanya. Daripada Satu nyawa orang muslim terbunuh dengan cara yang tidak sah Allahu Akbar Hadis ini hadis keamanan nih Pihak-pihak yang terkait dengan keamanan Hati-hati kamu Dengan nyawa muslim Sekali kamu salah Allah bertindak ya? Jangan sembarangan terhadap nyawa muslim penciptanya Allah Ta'ala Senantiasa akan memperhatikan kamu Nah jadi inilah apalagi dalam skala besar Satu bangsa yang namanya Uyghur disakiti Dibunuhi, dipenjarakan, disiksa dalam penjara, di camp Kira-kira bagaimana? Nah, ini sekarang yang akan nyusul ini kita lihat ini apa? India nih Pak uh, Ya yeah. India, Kashmir memperlakukan Kashmir secara zalim dengan cara yang tidak terbayang orang tunggu saja karena sekali lagi Allah tidak rela hambanya orang yang sujud kepadanya beriman kepadanya mentauhikannya, beribadah kepadanya terusik apalagi nyawanya dihilangkan karena mereka ini beriman jadi kaum muslimin walaupun tidak punya senjata, tidak punya kekuatan, tidak punya pelindung, kan di mana-mana umat Islam ini jadi korban terus, Pak. Betul kan? Umat Islam di Palestina korban Yahudi. Di wilayah-wilayah lain umat Islam ini korban dari kekejaman ke kaum Nasara sejak berabad-abad lalu di Spanyol ya, di Eropa Timur itu. Kemudian yang ada dekat di kita sini, Filipina Selatan korban-korban ha? kekejaman Nasoro Rohingya kekejaman siapa? Ha? rezim Buddha. Kashmir ke korban kekejaman rezim Hindu. Uyghur korban kekejaman rezim komunis. Jadi di mana saja kaum muslimin ini korban kekejaman. Mereka tidak punya penolong. Mereka tidak punya pembela tetapi pemboleh mereka siapa? pencipta. Allah Subhanahu wa taala. Maka kepada Allah lah mereka mengadu. Dan inilah yang dialami oleh semua umat. Nah, jadi hadirin dirahmati Allah. Ya, ini yang pertama soal uh, virus Cina ini, kemudian ada yang menarik juga nih. Yang terakhir disebutkan termasuk korban besar berikutnya ini adalah Iran. Jadi nampaknya kira-kira apa pesan ini Pak? Hmm? Wallahu alam kita pun tidak tahu. Kita tunggu saja. Apakah maksudnya semua yang berkoalisi dengan Cina tinggal menunggu giliran? Wallahu alam. Kan termasuk Iran, ya sahabat karibnya Cina. Nah, siapa yang bersahabat karib dengan Cina ini kira-kira siap-siaplah. Diumumkan atau tidak diumumkan Nanti akan ketahuan Baik hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala Kembali kita ke musibah Ada hal-hal yang perlu kita ketahui Bahawa musibah itu memang izin Allah Jadi baik yang menimpa kaum mukminin Orang mukmin kena musibah Iya Mana mungkin Lepas manusia dari musibah Kenapa orang beriman kena musibah Karena Allah izin Allah izin, apa saja terjadi? Apa saja terjadi kalau Allah izin? Hanya saja hasilnya beda. Kalau menimpa orang beriman, hasilnya bagus. Apa itu menghapuskan dosanya? Menimpa orang kafir, siksa azab. Jadi, kalau yang kena, apapun yang kena ini, hartanya. fisiknya, nyawanya. Apa ada umat Islam yang kena corona? Bisa saja. Kalau benar tadi itu cerita yang saya bilang, ya pesawat ada salah satu jemaah kena. Dan kalau betul itu adalah kena virus corona, kenapa bisa dia kena? Hah? Biiznillah. Selesai. Tetapi kalau yang kena ini adalah orang beriman, dia sabar, muhtasib. Muhtasib ini artinya apa? Mengharapkan ya, mengharapkan Allah taala. Kita kena musibah penyakit mati juga. Tetapi hasilnya baik. Apa baik itu? Menghapuskan dosa. Begitulah cara Allah menghapuskan dosa hambanya, dibersihkan dulu di dunia sebelum menghadap dia. Berapa banyak saudara-saudara kita yang Dipanggil oleh Allah Taala setelah melalui penyakit panjang, ada yang tiga tahun berobat, opname berbulan-bulan, akhirnya apa? meninggal. Ada apa itu? Padahal dia soleh, walaupun namanya tidak soleh, tetapi dia secara umum orang soleh. Kenapa dia bisa kena penyakit begitu sampai mematikan? Itu dalam rangka Allah mau membersihkan dia sebelum menghadapnya. Bagaimana kebayangan Bapak orang mati mendadak? Sempat bertobat? Tak sempat. Langsung malakul maut di depannya. Padahal dia ahli maksiat. Mana lebih bagus? Dulu pernah berbuat maksiat. Tetapi kena enam bulan. Ha? Dirawat sampai habis ini badan. Pemanya ini. Ya? Ya? Lalu akhirnya ujungnya meninggal. Mana lebih bagus? Lebih bagus yang sakit lama itu Pak. Sepanjang dia sakit itu masih dia bisa bilang apa? Astaghfirullah. Wa atubu ilaik. Astaghfirullah. Dia masih bisa mengucap istighfar. Selama dia meminta ampun kepada Allah, Allah datang dengan keampunan ya selama dia datang kepada Allah meminta keampunan Allah tidak pernah pelit untuk mengampuni hambanya tetapi bagaimana dengan orang yang mati mendadak tak sempat bilang apa-apa malaikat maut malak sudah di depan padahal dia ahli maksiat itulah yang paling mengerikan jadi kalau kita masih punya penyakit simpanan ya diam-diam di -diam dalam hati bersyukurlah sama Allah betul kerana dengan cara begitu Allah merontokkan apa? dosa-dosa kita. Wah, saya apa dosa saya? Jangan bilang begitu, semua orang punya dosa. Cuma kadang-kadang ada yang kita sadari, ada yang kita tidak sadar dalam dosa. Kan begitu kan? Nah, jadi bersyukurlah Allah kasih cobaan. Terus menerus. Jadi kalau cobaan itu memang ada kadang-kadang pertanyaan apa beda musibah dengan dengan ibtila ujian? Ya. Ya, ini semuanya kita jawab dengan mengumpulkan ayat-ayat Quran dan hadis Nabi. Di dalam hadis juga disebut yang paling berat ujian itu adalah para nabi. Kemudian orang-orang yang setelah nabi itu seperti awliya Allah, orang-orang ha, mujahidin, orang-orang yang pejuang-pejuang agama Allah. Ya, yang paling berat ujiannya ha, untuk mereka yang dekat dengan Allah. Ujian itu untuk mengangkat derajat di dunia saja, Pak. Orang mau naik harus ikut ujian dulu tidak? Iya dong. Mana ada ceritanya dapat sertifikat, dapat ijazah tanpa ujian? Itu main beli namanya. Jadi itu juga berlaku. Kalau kita mau naik derajat, diuji dulu oleh Allah Taala. Oleh kerana makin tinggi kedudukan, ha? makin berat apanya? Ujiannya. Ha. Jadi beda penderitaan yang menimpa orang mukmin dengan penderitaan yang menimpa orang ahlul maksiyah dengan penderitaan orang-orang kafir itu beda Yang membedakan apa? Hah? Secara fisik mungkin sama. Ini sakit, ini sakit, ini sakit. Tetapi bagi orang itu beda-beda hasilnya. Bagi Aulia Allah, penderitaan itu untuk mengangkat derajat. Makin tinggi posisinya. Sampai yang betul-betul dia adalah orang-orang yang tahan ujian. Bagi orang-orang yang biasa, yang berlaku dosa, kadang soleh, kadang tidak, ini penderitaan, ini tujuannya apa? Menghapus dosanya, dia masih mukmin, masih beriman, masih mengerjakan kewajiban, tetapi ya begitu, campur-campur, kadang begini, kadang begitu. Nah, untuk mereka inilah, dia masih beriman, untuk mereka inilah yang dikatakan musibah itu penghapus dosa. Nah, untuk orang-orang yang murka, dimurkai oleh Allah taala, begitu juga orang-orang yang kafir, itu bukan penghapus dosamu. Itu DP siksa akhiran. Jadi kasih DP dulu di dunia. Corona sakit menderita sampai mati. Nanti di akhirat lepas. Hapus dosanya makin parah. Itu hanya tes-tes saja dulu. <tuh> ya. Ibarat orang beli barang, itu seperti apanya? Nah, itu DP-nya aja dulu itu, dikasih dulu sama kamu. Beginilah nanti yang kamu rasakan itu dan tidak ada apa-apanya ini dibanding dengan apa? Api yang membakar. <tuh> nah, di dalam Al-Qur'an punya baliah dia orang-orang yang menyiksa orang beriman. Apa kata Allah dalam surah Al-Buruj? Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam Walahum azabul hariq. Innal ladzina fatanu al mu'minina wal mu'minat sesungguhnya orang-orang yang menyiksa orang mukmin. Kena enggak ke China ini? Oh kena sekali. Kena ke Yahudi? Kena. Kena ke kaum Nasara yang menyiksa menzalim kaum ini? Kena. Inna alladhina fatanul mu'minin wal Orang-orang yang menyiksa orang-orang mukmin, mukmin dan mukminat tunggu. Thumma lam yatubu, mereka tidak bertaubat. Falahum adzabu jahannam. Pasti itu. Untuk mereka azab jahannam. Kena strum saja Pak kita menggelepar. Kena setrika saja loncat. Bagaimana dibakar ini badan? Falahum azabu jahannam. Walahum azabul hariq. Satu ayat. Suratul Nisa yang membunuh, yang menembaki orang mukmin. Apa kata Allah? Wa man yaqtul mu'minam <-tuh> muta'ammidan fajazaohu jahannam. Siapa yang membunuh menghilangkan nyawa orang mukmin dengan sengaja? Sengaja jelas, bukan karena tersalah. Apalagi dia sedang menjalankan perintah atasan dia yang menyuruh tembak itu. Padahal orang itu yang ditembak siapa? Mukmin. Wa yaqtul mu'minan muta'ammidan. Jelas? Muta'ammid sengaja? Iya, direncanakan? Iya. Fajaza'uhu apa? Jahannam balasannya neraka jahannam khalidam fiha tidak bangkit-bangkit dari jahannam itu kekal Allahu akbar bagaimana orang yang sudah menghilangkan nyawa orang mukmin dengan sengaja siap-siap saja dengan ayat ini di akhirat tempat dia sudah jelas jahannam kekal di dalamnya wa radiballahu alaihi Allah murka padanya wa la'anahu dan dilaknat oleh Allah wa addalahu adzabun azimah disiapkan untuk dia azab yang sangat dahsyat gara-gara membunuh satu orang mukmin satu orang mukmin Pak Nah jadi ayat-ayat seperti ini kita harus tahu ya jangan sampai kita tidak tahu kita jatuh di dalam kesalahan itu yang menyakiti yang menyiksa yang sampai menghilangkan nyawa orang mukmin tidak tahu ayat, tidak tahu hadis nabi habis masa depan hancur. Ha. Jadi hadirin dirahmati Allah taala uh, inilah sebagai seorang muslim jangan sampai kita melakukan perbuatan-perbuatan ini. Kembali kita kepada ayat-ayat tentang musibah. Tadi sudah kita sebutkan musibah itu adalah karena izin Allah taala. Jadi orang beriman kena juga kena. Ya. Tetapi hasilnya beda-beda. Rasa sakitnya mungkin mirip tetapi hasilnya beda. Kemudian di dalam Al-Qur'an banyak sekali ayat-ayat yang memang menyebut bahwa bencana musibah itu terkait dengan perilaku manusia. Ayatnya ini banyak kalau kita kumpulin itu, Subhanallah, Bisa satu buku, Pak. Hubungan antara perilaku manusia dengan musibah. Ya, kenapa ini kita sering kita sampaikan? Karena di tengah-tengah kita ini masih banyak orang tak percaya itu. Ya corona, ya corona, kata dia sebagai wabah. Hah? Tak usah kait-kaitkan dengan agama. Banjir, ya banjir. Itu memang fenomena alam. Tidak usah kaitkan dengan agama. Masih banyak orang seperti ini. Bahkan dia masih sholat, dia masih haba. Tapi cara berpikirnya begitu. Seolah-olah tidak ada hubungan antara perilaku manusia dengan musibah. Quran bilang apa? Oh, Sekian banyak ayat Quran menceritakan bahawa musibah yang menimpa kamu itu karena dosa kamu. Itu semua terkait dengan dosa. Tak usah ragu. Jadi kalau begitu gimana? Introspeksi dirimu. Apa saja yang salah dalam perilakumu. Perilakumu terhadap manusia. Perilakumu terhadap alam. Kalau kamu sudah menemukan jawabannya, rubah dirimu. Jangan membela diri. Ya, Ngotot maksudnya. Seolah-olah merasa tidak bersalah. Allah suka kalau orang salah tetapi mengaku salah. Betul kan? Tetapi Allah yang tidak suka orang merasa tidak bersalah padahal jelas-jelas salah. Nah, di dalam Al-Qur'an ini salah satu contohnya saja surah Ash-Shura. ayat 30. Wa ma asabakum min fa bima kasabat aydikum wa ya'fu Coba lah Bapak lihat terjemahannya. Kadang-kadang tak perlu kita butuh tafsir. Bahasa yang sendiri jelas. Apa musibah yang menimpa kamu itu adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Kurang jelas apa lagi? Percaya sama Allah ayat Quran atau percaya pada ucapan orang-orang yang tak beriman di medsos. Ya, di medsos ini semuanya ada. Sampah ada. Hah? Yang mengatakan, tak usah kait-kaitkan dengan agama lah. Ya banjir ya banjir. Ya wabah ya wabah." Memang begitu. Kita semuanya itu ada hubungannya dengan manusia yang hidup. Mereka tidak peduli dengan Allah. Mereka berbuat semaunya hidup berdasarkan hawa nafsu. Yang dipikirnya apa? kesenangan, kesenangan, kesenangan dunia. Walaupun mengorbankan orang lain, dia tidak peduli. Nah, jadi ayat yang tadi itu uh, ma asaba uh, wa ma asabakum min musibati mim fa bima kasabat. Kasabat, ya. Ini banyak bahasa Al-Qur'an kadang-kadang kasabat, kadang-kadang qaddamat Aidikum Ini semuanya maknanya sama Yang diusahakan, yang dilakukan Di sini Allah menyebut Bima kasfa bima kasabat aidikum Artinya Karena disebabkan Perbuatan tanganmu sendiri Sering-sering disebut Kata tangan Ya Karena memang semua perbuatan jahat Itu tidak terlepas dari apa Tangan Bima, fa bima kasabat aidikum tetapi di sini disebut wa ya'fu ya an kafir. Allah memaafkan sebahagian besar dari kesalahanmu. Oh, rupanya bagaimana itu memahaminya, Pak? Kalaupun kamu sudah kena musibah begitu dahsyat. Hah? Itu hanya sebahagian kecil yang dihukum oleh Allah. Terus yang terbesarnya apa? Sudah dimaafkan. Oh begitu rupanya. Jadi kalau kita ambillah sembel banjir gitu ya, oh kena daerah ini kena daerah kena ini kena kena yang selamat masih ada oh masih banyak yang aman. Kalau melihat ayat ini, kalau Allah mau menghukum seluruhnya tenggelam Pulau Jawa itu seluruhnya <tong> tenggelam itu seluruhnya, tetapi yang kena titik-titik ini supaya kamu berfikir dan ini ayatnya Allah memaafkan kebanyakan dari kesalahan. Kalau Allah mau menghukum seluruh kesalahanmu, nah, nanti ada ayatnya. Apa ayat mengatakan apa? Kalau Allah mau menghukum manusia karena kezalimannya, ya. Satu kesalahan, satu balasan. Apa yang terjadi? Binatang pun tak tersisa. Nah, itu bisa kita lihat juga Pak ya. Kalau sudah terjadi tsunami Kira-kira binatang kucing apa ikut mati tak? Tikus pun mati. Jangankan manusia. Ah betul. Kalau Allah mau membalas manusia karena kezaliman mereka, tak ada makhluk yang tersisa. Tetapi Allah, kata Allah dalam ayat ini apa? Wa ya'fu an kafir. Allah memaafkan kebanyakan kesalahanmu itu. Nah, jadi yang dibalas itu hanya sedikit saja supaya mau kamu kembali ke jalan yang benar. Kemudian ada lagi ayat di dalam surah An-Nisa 79. Ma asabaka min hasanatin wa ma asabaka min fa min nafsik. ini kira-kira menjelaskan kalau kamu dapat nikmat itu semuanya adalah pemberian Allah bukan kehebatan kamu. Ekonomi membagus bukan karena hebat kamu. Itu kerana apa? Karunia Allah. Nah, beginilah orang beriman. Orang beriman, kalau dapat, artinya berhasil, sukses, dia tidak mengatakan ini hasil saya. Dia mengatakan ini siapa? Karunia Allah. Kalau dia sudah sadar bahawa itu karunia Allah, apa? Dia bersyukur kepada pemberi nikmat. Betul tidak? Tetapi kalau dia mengatakan ini hasil saya... Yang muncul apa? Sombong. Lupa sama pemberi nikmat Setelah itu dikasih Allah. Nah, berapa lama kamu tahan gembira dengan yang kamu bilang kehebatan saya? Jadi orang beriman tidak pernah mengatakan karena saya. Orang beriman mengatakan ini semuanya karena... Allah Ta'ala Inilah dia ayatnya Apa saja nikmat yang kamu peroleh ha? Faminallah Anak-anakmu berhasil semuanya ya Sudah semua dapat kerja Pekerjaanmu juga Alhamdulillah Jangan kamu katakan Ya memang sih saya Jangan bilang emangnya saya Tetapi ini semuanya apa? Karunia Allah Kamu hanya menjalani ya kamu jalankan sebagaimana perintah Allah. Alhamdulillah dikasih Allah keberhasilan. Lalu sebaliknya kata Allah, "Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Kalau ada yang mu berupa bencana, sadari itu adalah dari dirimu. Karena Allah tidak akan mau tidak akan mau menyakitimu tanpa kesalahan dari dirimu. Ah, jadi Kalau ayat-ayat ini dirangkum InsyaAllah Kita dapat musibah Agak sedikit reda tidak pak? Ah, reda sedikit itu Oh iya Mungkin ada yang salah dari diri saya Ya Syukur masih diingatkan Bagaimana kalau sempat mati mendadak Tidak sempat bilang istighfar astagfirullah nggak sempat Mati mendadak Lebih berbahaya? Oh lebih berbahaya Kemudian juga di dalam surah ash lagi. Allah menceritakan sifat manusia. Manusia itu kalau kami beri kesenangan. Oh dia pun gembira. Ya. Ini dia pak. Wa inna idha adhaqnal insana minna rahmatan fariha biha. Manusia kalau kami beri kesenangan. Rahmat. Kasih sayang. Ya apa sajalah. Usaha maju. Sehat. Pendapatan. Semakin bertambah. Dia, dia bagaimana? Farihabiho dia gembira, senang. Ujung kegembiraan ini apa? Lalai. Makanya sering dikatakan jangan gembira, jangan gembira. Ya, kerana ujung gembira itu adalah lalai, lupa kepada pemberi nikmat. Apalagi kalau ditepukin orang, oh makin lupa. Hebat kamu, hebat kamu. Makanya juga di dalam Islam, kenapa tidak boleh muji-muji orang? Karena dengan pujian dia bisa hilang keseimbangan. Itulah, rafa ramah merasakan ini enggak? Makanya etika dalam Islam itu tidak boleh sebenarnya memuji-muji orang itu. Apalagi di depan dia. Ya, kalau mau memuji, ya di belakang dia. Bahasa orang sekarang GR kata orang betul tak? Jangan dipuji dia di depan dia nanti dia GR. Kalau sudah GR dia lupa bahawa itu semua adalah dari Allah bukan kerana kehebatan dia. Tetapi kalau dia tidak dipuji, ya mudah-mudahan saja dia senantiasa dalam bimbingan Allah menyadari bahawa itu karena karunia Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya wa in tusibhum sayi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur tapi kalau manusia itu dikasih Allah apa namanya penderitaan kesusahan ha baru mencak-mencak dia padahal saya sudah begini saya sudah begini masih juga kena musibah ngamuk-ngamuk lalu kata Allah fa innal insana kafur memang manusia itu amat ingkar dia tidak pernah merasa kesalahan dirinya. Yang ditahunya adalah kebaikannya. Fa innal insana kafur, memang manusia itu amatlah ingkar. Jadi dari ayat ini, Masya Allah kita diberitahu oleh Allah Ta'ala. Ketika dapat nikmat, syukur. Ketika dapat musibah, sabar dan introspeksi. Ada yang salah wa in idza adzaknal insana minna rahmah farihah biha wa in tusibun sayi'ah bima qaddamat aydihim nah lagi-lagi Allah mengulang bima qaddamat aydihim tetap di sana tadi fa bima kasabat aydikum usaha tangan kamu ah di sini bima qaddamat aydihim jadi lagi-lagi Allah mengulangi musibah yang menimpa kamu itu adalah kerana apa ulah kamu ulah kamu ya bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur baik dosa-dosa manusia ini apa saja kira-kira ya secara umum durhaka Pak durhaka sama Allah arti durhaka ini apa yang disuruh tak dikerjakan yang dilarang justru dilanggar itu namanya durhaka kemudian menyalahi ketentuan menyalahi aturan di dunia saja menyalahi aturan ada sanksinya kan? Ada. Masak menyalahi aturan Allah tak ada sanksinya? <tik> tak masuk akal. Nah, jadi secara umum memang inilah dia uh, penyebab atau dosa manusia ini karena bermaksiat. Jadi kalau tidak mau kena musibah berat berat, jangan lakukan maksiat, jangan bermaksiat. Maksiat kepada Allah Maksiat kepada Rasul ha? Umpamanya Pak Jangan dianggap kecil Ada masjid di sebuah Kampung Tetapi masjid itu cuma didatangi orang Salat Jumat saja Itu bermaksiat tak itu? Ha? Bermaksiat Masing-masing orang Salat di rumahnya Masjid dipakai hanya untuk Jumatan Nah, saya kan masih sholat. Ya kamu laki-laki. Perintah Rasul, laki-laki itu sholat lima waktu di mana? Di masjid. Padahal mereka masih sholat. Bagaimana kalau tidak sholat? Mereka itu sudah bermaksiat. Bermaksiat kepada siapa? Kepada Rasulullah. Yang menyuruh laki-lakinya agar datang ke masjid. Nah jadi kadang-kadang tak terbayang orang. Ya kan saya masih solat. Masa saya dibilang bermaksiat? Maksiat itu ada kepada Allah. Ada bermaksiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meninggalkan apa yang disuruh yang disukai oleh Nabi yang merupakan sunnah Nabi, kamu tinggalkan jelas-jelas. Itu awas. Itu juga merupakan maksiat. <tuh> ya, yang Pokok-pokoknya ya syirik. Apalagi kalau sempat komunis Pak. Corona ini induk syirik. Tak percaya sama Tuhan? Agama itu katanya hanya ibarat racun ni. Agama itu racun bagi orang komunis. Orang Indonesia jangan ada agama. Semua agama diperangi. Itulah hakikat komunis. Nah, jadi bagaimana kira-kira? Allah tidak rela manusia mensekutukan dia. Apalagi yang mengingkari. Jadi uh, ateisme ataupun komunisme ini jauh lebih parah dari kemusyrikan orang jahiliyah. Orang jahiliyah dahulu bagaimana Pak? Orang jahiliyah dalam Al-Qur'an. Wala insal tahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunallahu Ya Muhammad, kalau kau tanya itu orang-orang musyrik di zamanmu, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Mereka pasti menjawab Allah. Jadi dia masih percaya apa? Masih percaya Allah. Tanya orang komunis. Tanya orang ateis. Siapa pencipta alam? Kata dia apa? Terjadi dengan sendirinya. Mana lebih buruk? Komunis lebih buruk dari kaum musyrikin. Orang musyrik ketika ditanya siapa pencipta alam, dia masih jawab siapa? Allah. Siapa yang memberi rezeki sama kamu? Dia masih percaya Allah. Sedang begitu pun mereka ini adalah orang-orang yang musyrik calon penghuni neraka. Bagaimana yang tak percaya sama Allah sama sekali? Ya lebih buruk dari binatang mah. Komunis itu lebih buruk dari binatang. Uh, jadi tidak heran kita. Jadi syirik kepada Allah Taala kalau di daerah-daerah ya sekitar kita mungkin syirik ini sering ditafsirkan sebagai perdukunan, betul ya? Mistik-mistik, sihir. Tetapi ada syirik kontemporer ini yang sering-sering saya ulang. Syirik orang berdasi. Apa itu? Faham sekuler. Faham sekuler itu itulah syirik zaman modern ini, post modern ini. Yang mengambil hak Allah, yang tak mengakui ketuhanan Allah. Dia mengakui Allah itu Tuhan di masjid. Di kantornya tak diakuinya itu Allah sebagai Tuhan. Ketika dia menjadi hakim, ketika dia menjadi pembuat undang-undang, ketika dia membuat aturan sistem, dia tidak yakini Allah sebagai pembuat aturan yang terbaik. Kata dia fungsi Allah hanya di masjid saja. Allahu Akbar. Di luar itu, kata dia Allah itu tidak Tuhan. Itu sekular, ini namanya syirik. Modern dan postmodern. Dan kaum muslimin banyak yang kena di sini. Betul tidak? Kemudian kufur kepada Allah melecehkan simbol-simbol Islam. Ya, simbol-simbol Islam dibuli. Menantang Allah. Ya, menista ayat-ayat Allah, agama Allah dijadikan olok-olokan, ajaran Islam dijadikan olok-olokan. Tunggu saja kamu. Ya. Allah akan membalas. Nah, ketika Allah membalas itulah kita yang enggak ikut-ikutan, tetapi ya bagaimana? kena yang jadi sasaran adalah orang-orang yang menista agama Allah tetapi karena dia hidup di tengah kita Allah menurunkan musibah kita juga kena nah, jadi inilah persoalannya jadi bagaimana makanya disebut di dalam agama kita adalah namanya amar ma'ruf nahi mungkar jangan kamu biarkan ini orang yang menista agama ini jangan kamu biarkan Dengan alasan kebebasan berpendapat Kebebasan berbicara Dia mengejek-ejek agama Allah Dia mengejek Nabi SAW Mengejek syariat ya. Yeah. Jangan kamu biarkan Kalau kamu biarkan Allah menghukum dia Kamu kena Nah, Jadi hadirin rahmati Allah Waktu juga lah yang membatasi kita uh, Sampai di sini dahulu Pembicaraan kita walaupun belum tuntas di lain waktu mudah-mudahan kita bisa lanjutkan aqulu qawli hadza wa astaghfirullah ada yang ingin kira-kira mendesak ingin ditanya silakan mas ya Istidroj itu biasanya untuk orang kafir dan pelaku maksiat, bukan untuk orang mukmin. Ya, jadi secara umum definisinya istidroj itu untuk ahlul ma'asi. Kalaupun dia Muslim, bisa juga. Dia Muslim, tetapi lebih dominan maksiat dalam hidupnya. Tetapi sukses terus. Nah. Namun aslinya istilah terus ini untuk orang-orang ahlul kufri. Orang kafir. Nah, Bapak lihat kan? Cina itu siapa yang bisa menyainginya? Semua pabrik ya, induknya di sana. iPhone apapun namanya produk-produk teknologi ini, ya di sana dibuatnya. Itu hanya stempel saja itu, cap saja itu. Memang betul standar-standar mereka iya, tetapi buatnya tetap di sana. Jadi orang memang mengatakan ini memang raja dagang dunia sudah. padahal mereka tak bertuhan, betul tidak? Kenapa Allah kasih begitu? sekarang baru mulai terjawab pak ya. Sekarang baru mulai terjawab. Itu istidroj. Semakin membuat dia ya menari-nari di atas kekafirannya, baru dikasih Allah sekali, sekali tarik, Hah, selesai kamu. Itu belum kiamat, Pak. Bagaimana kalau terjadi kiamat? Nah, jadi istirahat itu keajaiban, kehebatan yang diberikan kepada ahlul kufri, orang kafir, supaya dia makin, menari-nari di atas kekafirannya. Enjoy dengan kekafirannya. Tetapi juga bisa juga dikasih kepada mengaku muslim tetapi ahlul ma'asi. Yang dominan dalam hidupnya adalah maksiat. Ya, tapi orang-orang mukmin insya Allah bukan istidroj pak. Ya, namanya manusia ada lupanya. Betul tak? <tuh> manusia aslinya dia mukmin, dia beriman dia ya dia percaya sama Allah dia percaya kewajibannya salat ya puasa dia mengerjakan cuma sesekali ya begitulah ada lalainya ha ini kita tidak masukkan ini dalam istidraj ya ya memang sifat watak manusia lupa tapi nanti Allah sayang sama dia dikasih Allah dia teguran teguran itu apa gagal ginjal salah satunya stroke harus bypass. Hah? Harus dikasih ring. Mohon Bapak maaf ya kalau Bapak menerima kalau mengalami seperti ini bukan ini ditujukan ke Bapak ya, bukan. ya, ini secara umum ya. Nah, saya dikasih Allah alergi. Enggak berhenti berhenti ni. ya. Jadi itu semuanya semua orang mukmin Ini dalam rangka Allah sayang Dikasih Allah peringatan Ada Ini contoh kecil saja ada orang Mudah-mudahan orang itu tidak mendengar ceramah saya ini Dia cerita seringkasnya Dia kecelakaan Habis kecelakaan itu lumpuh ini urat-uratnya ini sakit, ini tangan-tangannya ini ujung sakit, tak sakit sekali dipegangin. Lalu kata dia, saya baru sadar. <laughs> baru sadar. Kenapa? Sejak balik saya tak pernah puasa. Sejak balik, Pak, tidak pernah puasa. Berapa puluh tahun itu kira-kira? Bukan setahun dua tahun, Pak. Sampai terjadilah kecelakaan <coughs> pada dirinya. Gara-gara itu dia lumpuh. Ini tangan-tangannya ini sakit semua. lalu dia pun kembali kepada Allah taala. Sayang Allah tidak. Sayang Allah tidak. Bagaimana kalau dia dalam kecelakaan itu apa? Mati. sempat bertaubat? Tidak. Ah, coba ni ya. Sayangnya Allah sama orang mukmin. Lupa jauh dari dia, menjauh-menjauh tidak ingat, tidak ingat, tidak ingat. Dikasih Allah peringatan. tak Kasih peringatan dulu ni. Gagal ginjal apa jantung dan seterusnya-seterusnya bagaimanapun orang yang masih ada iman dalam hatinya ketika mendapatkan penyakit penderitaan ingat tidak ingat ah itulah kasih sayang Allah jadi sebenarnya kalau orang dapat penyakit berterima kasih atau tak berterima kasih berterima kasih orang yang dapat penyakit berterima kasih Karena penderitaan membawa pesan. Penderitaan membawa pesan. Pesan apa? Kamu hamba Allah. Jangan jauh-jauh dari Allah. Kembalilah ke jalan Allah. Sampai di sini dahulu kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.